Афтӕ ма Мӕскуыйы дӕр абон райдыдта ӕфсӕддон тӕрхондоны ӕмбырд Гаджиты Асланы хъуыддаджы фӕдыл. Адӕм ӕй зонынц йӕ фӕсномыгӕй Джако, зӕгъгӕ. Информацион агентад Интерфакс куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй азымджынты къӕлӕтджынты ӕрбадтысты 12 фыдгӕнӕджы. Се ппӕты дӕр Мӕскуымӕ аластой Дзӕуджыхъӕуӕй, Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондон ахӕм уынаффӕ куы рахаста, уый фӕстӕ. Дарынц сӕ Мӕскуыйы ахӕстӕттӕй ӕхсӕзы. Раздӕр фыдгӕнджытӕ сӕхицӕн домдтой, цӕмӕй сын сӕ хъысмӕты тыххӕй уынаффӕ рахӕссой ардбахӕрӕг ӕхсӕнадон тӕрхонгӕнджытӕ. Фӕлӕ абон тӕрхондоны пресс-секретарь Ирина Жирнова куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй азымджынтӕ сӕ фӕнд аивтой. Раздӕры хъусынгӕнинӕгтӕ йӕ зонут, азымы сӕ цы хъуыддӕгтӕй дарынц, уый. Сарӕзтой фыдгӕнджыты къорд, мардтой адӕмы, ӕххуырст уӕвгӕйӕ, давтой адӕмы, цӕмӕй сын се суӕгъд кӕныны тыххӕй бафидой, стӕй ма хастой ӕндӕр фыдбылызтӕ дӕр. Уыимӕ слестгӕнӕн комитеты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ лӕгмарты къорд йӕ тугуарӕн митӕ кодта канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы дӕр. Сӕ фӕдыл сын куы бамбӕлдысты, уӕд сӕ сӕртӕ бафснайыны фӕнд кодтой фӕсарӕнты, фӕлӕ сӕ бирӕ рӕстӕджы фӕстӕ уӕддӕр Уӕрӕсемӕ ӕрбаластой. Иу ма дзы ис Бельгийы, йе рбахӕц кӕныныл ныртӕккӕ кусынц. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ фыдгӕнджыты къорд 35 уӕнгӕн ныридӕгӕн тӕрхон рахастой. Азты дзы амардтой, ӕрцахсынмӕ сӕ куыд хъавыдысты, афтӕ. Фараст дзы сты агуринаг. Къорды разамонӕг Гаджиты Аслан ӕмӕ йӕ адвокатты ивгъуыд декабрӕй фӕстӕмӕ зонгӕ кӕнынц уголовон хъуыддагимӕ.